Study vocabularies of phrases. Number 1, universal declaration. Prakash Jisakal. Number 2, empower. Pedalamnak. Number 3, instruct. Chang. Number 4, stand up for something. Crouch choដើម្បីអ្វីមួយ. Number 5, uphold rights រក្សាសិទ្ធិ. Number 6, kinship សាច់ញាតិ. Number 7, human beings មនុស្សជាតិ. Number 8, our own daily lives ជីវិតប្រចាំថ្ងៃផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ពួកយើង. Number 9, United Nations Agency ទីភ្នាក់ងារអង្គការសហប្រជាជាតិ. Human Rights Day Human Rights Day ទិវាសិទ្ធិមនុស្ស. Human Rights Day is observed every year on 10th December, the day on which the United Nations General Assembly adopted in 1948 the Universal Declaration of Human Rights. Human Rights Day is observed every year on 10th December, the day on which the United Nations General Assembly adopted in 1948 the Universal Declaration of Human Rights. ទិវាសិទ្ធិមនុស្សត្រូវបានប្រារព្ធជារៀងរាល់ឆ្នាំនៅថ្ងៃទី10ខែធ្នូជាថ្ងៃដែលមហាសន្និបាតអង្គការសហប្រជាជាតិបានអនុម័តនៅឆ្នាំ1984ដែលជាសេចក្តីប្រកាសជាសកលស្តីពីសិទ្ធិមនុស្ស. The Universal Declaration of Human Rights empowers us all. The principles enshrined in the Declaration are as relevant today as they were in 1948. The Universal Declaration of Human Rights empowers us all. The principles enshrined in the Declaration are as relevant today as they were in 1948. សេចក្តីប្រកាសជាសកលស្តីពីសិទ្ធិមនុស្សផ្ដល់អំណាចដល់យើងទាំងអស់គ្នា. គោលការណ៍ដែលមានចែងនៅក្នុងសេចក្តីប្រកាសគឺពាក់ព័ន្ធដូចសពថ្ងៃនេះដោយកាលពីឆ្នាំ1948. We need to stand up for our own rights and those of others. We need to stand up for our own rights and those of others. យើងត្រូវក្រោកឈរឡើងដើម្បីសិទ្ធិផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងនិងសិទ្ធិរបស់អ្នកដទៃ. We can take action in our own daily lives to uphold the rights that protect us all and thereby promote the kinship of all human beings. We can take action in our own daily lives to uphold the rights that protect us all and thereby promote the kinship of all human beings. យើងអាចចាត់វិធានការក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងផ្ទាល់ដើម្បីរក្សាសិទ្ធិដែលការពារយើងទាំងអស់គ្នានិងដោយហេតុនេះហើយបានលើកកម្ពស់ញាតិសន្តានរបស់មនុស្សជាតិទាំងអស់. In December 1948, UNESCO was the first United Nations agency to place the Universal Declaration at the heart of all its action, to promote it across the world through education and the media. In December 1948, UNESCO was the first United Nations agency to place the Universal Declaration at the heart of all its action, to promote it across the world through education and the media. នៅខែធ្នូឆ្នាំ1948 អង្គការ UNESCO គឺជាទីភ្នាក់ងារអង្គការសហប្រជាជាតិដំបូងគេដែលដាក់សេចក្តីថ្លែងការណ៍ជាសកលជាបេះដូងនៃសកម្មភាពទាំងអស់របស់ខ្លួនដើម្បីផ្សព្វផ្សាយវានៅទូទាំងពិភពលោកតាមរយៈការអប់រំនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយ.
Some of the rights discussed include Some of the rights discussed include សិទ្ធិមួយចំនួនដែលបានពិភាក្សារួមមាន right to សិទ្ធិទទួលបាន equality សមភាព life liberty personal security ជីវិតសេរីភាពសន្តិសុខផ្ទាល់ខ្លួន be considered innocent until proven guilty be considered innocent until proven guilty ត្រូវបានចាត់ទុកថាគ្មានទោសរហូតដល់មានការបញ្ជាក់អំពីកំហុស marriage and family marriage and family អាពាហ៍ពិពាហ៍និងគ្រួសារ own property own property ទ្រព្យសម្បត្តិផ្ទាល់ខ្លួន rest and leisure rest and leisure សម្រាកនិងកម្សាន្ត education education ការអប់រំ freedom from សេរីភាពពី discrimination ការរើសអើង slavery ទាសភាព torture ការធ្វើទារុណកម្ម arbitrary arrest and exile arbitrary arrest and exile ការចាប់ខ្លួននិងការនិរទេសដោយបំពាន freedom to សេរីភាពចំពោះ belief and religion ជំនឿនិងសាសនា opinion and information មតិនិងព័ត៌មាន study vocabularies of phrases number 1 universal declaration ប្រកាសជាសកល number 2 empower ផ្ដល់អំណាច number 3 enshrine ចែង number 4 stand up for something ក្រោកឈរដើម្បីអ្វីមួយ number 5 uphold rights រក្សាសិទ្ធិ number 6 kinship សាច់ញាតិ number 7 human beings មនុស្សជាតិ number 8 our own daily lives ជីវិតប្រចាំថ្ងៃផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ពួកយើង number 9 United Nations Agency ទីភ្នាក់ងារអង្គការសហប្រជាជាតិ Thank you